Chung joto si ye tong ou, tini khe election date ong ha, vote casting khe naima ni sal te tini yo. Khe abo dei yo number 1 constituency Damsara Jampui ni bangma polling station rao wo part part rao wo thanng ye berai ye nai ye ha chini EM Baburanjan Reang. Khe abo dei yo boro wo chung nai ye nuh ha part number 7, akhe part number 9, 10. Boro wo ni bsing yo je problem phaimo khe, part number 10 wo ha Keurichora, aboro wo khe keha EVM machine problem ongmo, abo no khusa ye nai yag mi hing ye samo ha public rao complain khemo chung nai ye nuh ou. Akhe abo ni khuiphi ye part number 10 wo khe ba le light visibility kroi ongmo, hoksom khe ye burchouh bura rao nuhmai yag nai khaukchui ye symbol bukti wo sing yag nai si ya khe ye khaukchui pai ye tongmo rao no pho no chung nai ye nuhbi phi ou. Khe taoh suh jora khe basuh jora no chung problem nai ye nuh ye tong ou khaukchuimo, abo ni baoh panda wo tre bu chung video collect khe tong ou, nrao no phnuhpai ri nai yakgu wo, taoh nrao sisa video clip rao bu nai ye nai di. Bisi kau sari, brang sana khe. Right ni kau no sana, bisi kau sari, abo le sana khe. Poila re ha, kau tuka si re ha. Chong ha tha. Abo ang lai, ang lai nang bo na khe. Ano khai chotu na, riu ni ha. Thao ya, thao ya. Thao ya, thao ya. Thao ya, bukti khai. 100 above, 100 above. Bukti le kha bo matang de abo. EVM mo susi ma da. Susi abo le kha susi ma tong ni. Abo kola krai khlai ma se, sa kare sa tham ni brao mistake ni abo no mistake se ma ta khe na khe. Hing khe je, snam de, snam de, snam ya to samai ya abo to. Brao le khe snam mi no sa brao to. Hing khe ang khe je na pho snam mi pho sa tini no chung. Ang khe sa na koi. Jodi se vote rimo se thik to to kha, o sorgo souh ba pho souh tha to le koi, ja jang bo thik to khe bam bo ba khe ma na sa na khe, bisi kau sa ni. Right ni kau sa ni sa no, ri ai bu ri bai khe. Aro te agent rao le, chini agent rao le. Agent rao pho tong. Buktima polling station number? Problem ja ong mi ma buktima polling station? Chini khe, Jurare, under Damsura. Area hana. EVM problem mi ye khusam de bro. Khusam ni brang khe. Abo je lekha tangmo tong ni khe ne. Abo tola kraikhlai naima, sahka wo sa tang mi hing ye brang khe uchih taoh wai ha. Khe snam ye, tola kraikhlai ri ni khe mi hing ye sa na khe brao. Hing khe nrao khe keha public mo de complain khe msa ha na kau khe. Brao no tong khe song ha na khe mchi man ba, ma ba phusa ni hing khe brao khe sa na re ha. Je skang vote ri thanai rao le kau kroi, kau kroi de kau kroi chung to samai ya bo le. Abo sungnai kau na question khe sungnai khe brao answer pho no ri ha. Khe brao le tmai kau pherao? Brao kau pherao mo khe jepho bo le, ri thanai ba bo le kau kroi, hing khe taoh chini uchih kau kroi nung phi hai no sa phi ha na khe brao khe. Sahka tha de ma tola, chung mistake mi sa na khe brao khe chung lagaimo. Khe polling officer ni mmung de mai? Polling officer ni mmung le mai ya, ang sungnai di ya. Balukso. হ্যাঁ, ওমা হাই কি অবস্থা দেখছেন? কেউ দেখছেন? লাইট না দিয়া এরকম ভোট দিতে দিছে? Bro ni phai ni? Nang bro ni, nung ya de nung ni life de nung. Bura buri ki nung ya. Obo jang, obo jang tan. ওইটা খোলো না, ওইটা স্নান করো না। তুমি টেবিলটা স্নান করো না। এইখানে কে দেখো? হ্যাঁ। কি অসুবিধা আছে? এখন দেখি। এই দেখছেন, কেউ ঠিক আছে, ঠিক আছে। Hall ondokar, current kroi, light nuh ya, bura buri phai ye, bron de ehisi. Bodei khe ro ni je officer rao dealing khemo chaya. Abo ba ang sa brao no, kuno voters rao no bodei khe ta kiri di, borao ni right to vote, borao je brao vote rimchu rimai ou, are pho borao ni je gonotantrik odhikar tongmo di, borao no subida khe ri dorkar, light kroi khe light rinai dorkar. Ondokar o brekhe bo khusnai. Bukti polling station, কত নম্বর? 9, polling station 9. Excuse me. Next voter, 750, 750.